Namminersorlutik Oqartussat inissianik iluarsartuussinissamut kinguaattooqqaqaat. Iluarsartuussinissamut 1,6 milliardinik atorfissaqartitsipput, ajornartorsiullu aaqqiivigineqaqqajanngilaq. Siullermillu inissiat qanoq amerlatiginersut takoqqaalaariartigu. Namminersorlutik Oqartussat 6000-it missaannik inissiaateqarpoq. Tamanna 2016-imi nalunaarsuutinit atuarneqarsinnaavoq. Taakkunannga 1169 ukiut tallimanngortinnagit ingutserneqartariaqarput. Inissiat 4544 iluarsartuunneqarnissaat akilersinnaanngitsutut nalilerneqarsimapput. Ukiulli tallimat 20-llu akornanni najugaqarfigineqarsinnaasutut nalilerneqarlutik. Inissiallu 217-it ajunngitsutut nalilerneqarput. Inissiat iluarsartuunneqartariaqartut ilaat alakkarterparput. Ukiut 30 sinnerlugit Maria Bech Nuummi Blok 7-imi najugaqarpoq, inissiamilu usseeqisumi oquttaqartumilu najugaqarnini naammagiunnaavippaa. Tamassa iseriarpusi. Maria Bech 1980-ikkut qiteqquttut maanga inissiamut nuuppoq. Taamanili inip natia lakkertinnikuuvoq. Uqinittarpoq oqukka. Uffarfiup matserfii naammassineqarsimanngillat. Maria Bechip inini usseeqisoq takutippaa. Una taapilersorlugu. Una ammaannarami issikkami sussaannginnami. Maria Bech ukioq isseruttormat angerlarsimaffimmini qiiasarsimaqaluni oqaluttuarpoq. Nukimmigut nappaateqarnini pissutigalugu ullaakkut sinittarfimminiit massikkaangami nukii tamarmik qerattarsimasarput. Soorlu makkua sorpassuit allarutit uku tungikunik qipiippuanik puukuinik manna assersortarput. Attorsinnaavoq qanoq suertiginersoq. Maria Bechilli ajornartorsiutaa immikkuullarinngilaq. DTU-mi lektorip nalunaarusiaani nunatsinni inissiani maanna 23.000-iusuni affaat arlaatigut iluarsagassaasut nutartigassaasulluunniit taanna naliliivoq. Både lige fra, kan man sige, noget, der er i den lidt lettere afdeling. Ilai aserfallalaaginnarnikuupput, ilaalli ajorluinnarput ingutsigassaallutik iluarsartuussassaallutilluunniit. Ukiorlu issileruttormat Maria Bech napparsimaannaleraluarpoq. Ininilu qiianaqisoq qatsukkaluaqaa. Taavalu una matserfik aamma kikiaakatattut pileriallari ammaannarpoq. Kummilissinnut aamma misilillugu imaattorluni. Kummilissi nakkara. Køkkenrulle. Annoraaminermut. Tassa taamaattoq håndværkerinngulerpunga. Nunatsinni inissiat iluarsartuunneqartariaqartut DTU-mi lektorip uku tikkuarpai. Inissiat ilui nutaanngilisimasut, igaffiit taarsigassat, uffarfiit iluarsaaneqassanatik sumiginnagaasimasut, kiak inissianiit aniaanavissoq. Oqoqartunik inissiaqaqaaq, inissialli qasserpiaat oqoqarnersut ilisimaneqanngitsoq aamma oqaatigaa, nalunaarusiamili 2016-imeersumi allassimavoq inissiat amerlasuut oqoqarput atorsinnaanatillu. Ingasappoq. Maria Bechip inissiaa aserfallassimaqaaq. Ukiut tallimat matuma siorna anartarfimmi qalianiit imeq kuuttoq takulerpaa. Inimi kiassaatip tunuani iigaq aattoq uani takujuminaassinnaavoq, kiassaatilli ikkusimaffianit aangariartorput. Tamakkuli suli iliuuseqarfigineqanngitsut Maria Bech oqarpoq. Maanilu ineqartilluni ukeeqqinnissani qilanaarinngilaa. Merseraara assut. Oqarfigereerpakka meeqqakka naamik ukeeqqissinnaanngilanga. Naak Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunissaannut ingutsernissaannullu milliardit pisariaqartinneqaraluartut 2019-imut aningaasanut inatsimmi 90 millionit koruuniinnaat immikkoortinneqarput.